Tungi dia deon si Musa dohot hala Israel ma deon di Adonai akka didok nasida masongonon. Magade mautu Adonai ay magmuli sa tutudo ibada ay magmuli si tutu ibana. Hoda dohot paksidul na diusapot tu bagasan laut. Adonai dohat togu aku dohot puji-puji aku jala majadi hatu auku. Ibana do repataku pasangapoku ma ibana. Debata ni damang do ibana, pati buloku ma ibana. Adonai do ulu balang bolon, Adonai do goagna. Akka hureta ni Fir'aun, rodi parangan na diusopot do tu bagasan laut. Para siudul akka na pinilit na dilonokot do tu bagasan laut arung. Akka lugdo makukupi nasida, lonong do akka nasida dutogu songon batu. Tangan siang mi ali Adonai, magmulia di bagasan hagogoon. Tangan siamun mu ali Adonai mangaropuhi musui. Jala marite-ite na tibul ni hasangaponmu, disiapako akan na mangaloho, dilaluako pagpiyak-piyak diri masmu masuda ho nasida songon turame. Maghiti-hiti palongos ni igungmu, maglitung-litung akka aiki, magsijotjong akka galubang songudogpi, mangibul-ibul ma akka lung di tonga-tonga ni laut. Tungi ni na muswima, lelioku, takupoku ma nasida, bagyoku mataban, subu magwaku mida nasida, upatoku mapodaku, siapono ni tangaku ma nasida. Tiobuson ho hosam, kabiluki pinaut nasida, akalonong ma nasida songo siboga, tu bagasan akan na tongam. Ise masongo ko ali Adonai, di tonga-tonga ni akka debata, ise masongo ko, magmulia di bagasan habadiaon, nasokal magpuji-pujian, nama bain halongangan, dung di patotolho tangan musiamun, di bodut tanui nasida, di togioko magite-ite asi-asim bangso na pinaluamon, di patolaso nasida magite-ite hatogaonmu, tu bagasan inganan ni habadiaonmu, di begiaka bangso bagitai, gabiaka dot-dot nasida, ani bastibas mahalak Palestim. Tak songgot maujui akka raja ni Edom, akka hitir ma raja ni Moab, tahuton masude isi ni Kanaan. Sai madamu matu nasida, sogot-sogot slot hatahuton, takatotong ma nasida, songot batu dibain hinat tibul ni tanganmu, pai matari pagbangsom ale Adonai, pai matari pagbangsom na tinobusmu, sai pamasuk ma nasida, jalalopokon nasida tu dolok paktelian mi, haujahan inganan mi na pinaulim ale Adonai tu habadiaon na pinaojak ni tanganmu ale Tuhan. Adonai do raja go di saleleng-leleng na ay bongot tu bagasan laut do hoda ni Fir'aun do akka huretana go di paksiudul na jala di pasuang Adonai ma akka aik ni lauti mangalukupi nasida ale anggo hal Israel magdala di nama hiang do nasida di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiup si Miriam bogu panurigang iboto ni si Aaron odap sada di bagasan tangan na. Jala ruak sude akka bogu-bogu magudu-gudu mangi huton ibana masih tiup odap nabe. Jadi magade taribak masih Miriam tu nasida, magade mahamutu Adonai ay magmulia si tutudo ibana hoda dohot paksiudulna di usopon tu bagasan laut. Dungi didokon si Musa mahala Israel bohat sian laut arung asa magdalan nasida tu halongonan su jeni magdalan man nasida tu luagi di bagasan halongonani dang jupangan aik nasida dungi sahat man nasida tu mara alai dang tagin nasida aik sian mara ay napaik doi alani do ubain magwar mara jala jadi magmungot-mungot mabang soi dopak si Musa ni nama nama si inuman nami. Dungi manganggui masih Musa tu Adonai, gabe di patuduat Adonai matu ibana sadahau na niriokon na tuaik, jadi tonggi ma aiki, disima di ba itu nasida sarapatik lord uhum, jala disima nasida di ujuni, jadi di dokma, moda bukju di tangyoko suara ni Adonai di batam, jala di ulauko, natigog di rohana, jala di pinggol ho akapatikna, jala jika ditiho sude aka humna dang pa masau kutuho nang gosada sait
akan nahu pamasa tu Mesir ai au do Adonai padaonim. Pengisahat manasida tu elim adong do disimual 12 cara 70 harabir kami maksa manasida disi di lapung aeki.